Bien, donc, on va commencer notre séance. Là, en attendant, il تحقوا بنا الآخرين. Bien, donc bienvenue dans une nouvelle séance, toujours dans le module de la mécanique. Aujourd'hui, on va traiter le dernier pendule, c'est le pendule simple. Donc, on va commencer par l'étude dynamique d'un pendule simple. Alors, un pendule simple est constitué d'une bille de masse petit m, de centre d'inertie G. Cette bille assimilable à un objet ponctuel est accordée à l'extrémité O d'un fil inextensible de longueur L, voilà, de longueur L et de masse négligeable. On écarte le pendule de sa position d'équilibre d'un angle θ0 avec la verticale. Vous voyez sur le schéma, c'est contre, et on le lâche sans vitesse initiale. À l'instant t égale 0, les frottements sont supposés négligeables et pour faire déterminer ou bien écrire l'équation différentielle décrite par ce pendule, on doit suivre le même procédure que le cas d'un pendule pesant. Donc, le système étudié ici, donc c'est le solide S. Ah, voilà le solide S, donc c'était le solide plutôt S. Voilà, c'est le solide S. Donc, qui était assimilable à une bille. Hein. Donc, cette bille est soumise à l'action de son poids, P, à la tension du fil T. Donc, puisque le solide S, ou bien la bille, décrit un mouvement de va-et-vient donc autour de l'axe delta, qu'est-ce que je vais faire? Donc, je vais appliquer le principe fondamental de la dynamique, ou bien la relation fondamentale de la dynamique. La somme de moments est égale à 0. Alors, le moment de P plus le moment de T est égal à, plutôt, la somme des moments égale G delta θ 2 points. Donc, le moment de P plus le moment de T égale G delta à 2 points. Alors, le moment de P égale à moins mg, donc on a déjà vu ça, donc moins mg fois la distance d, moins mg fois cette distance d, voilà, moins m, puisque P a fait tourner le solide dans le sens inverse du sens positif, donc son moment est négatif. Mg, c'est l'intensité de P fois la distance qui sépare l'axe, la direction de l'axe par rapport à la direction de P, donc fois D. Alors, nous avons le sinus de θ, comme vous voyez ici, donc nous avons le sinus de quoi? Le sinus de θ égale à D sur L, voilà, D égale D sur L, et par conséquence, donc, nous avons le D A égale à quoi? Égale L fois sin de θ. Bien, donc L fois sin de θ a de remplacer dans cette expression, donc mg L sinus de θ. Et le moment de T est égal à 0, puisque sa droite passe par quoi? Par l'axe delta. Donc, vous voyez, la direction de T coupe l'axe delta et par conséquence,
on remplace dans cette expression. Donc, je vais remplacer le moment de quoi? Le moment de P par moins mg L sinus θ. Le moment de T par 0, j'obtiens moins mg L sinus θ est égal à quoi? Égal à G delta fois θ 2 points. Donc, ce qui est essentiel ici, c'est que je dois remplacer le G delta par ml carré. Hein? Je vais remplacer le G delta par le ml carré. Qu'est-ce qu'on obtient? On obtient moins mg, on a moins m fois g fois L sinus θ, voilà, égale quoi? Égale G delta. Donc, G delta, c'est M fois L carré. Voilà, M fois L carré fois θ 2 points. Alors, θ 2 points, donc, voilà, donc, on va diviser par le ML carré et je vais rassembler les deux termes devant l'égalité et j'obtiens θ 2 points plus MGL sur ML carré fois sinus θ est égal à 0. Donc, l'équation devient G sur θ 2 points plus G sur L fois sinus θ égale 0. Alors, toujours, on a dit que ce qui nous intéresse, c'est de faire l'étude à des faibles oscillations. Ça veut dire que le θ inférieur à 15 degrés. Dans cette approximation, nous avons sinus de θ. Voilà, le sinus de θ, c'est à peu près égal à θ. Donc, on remplace sinus θ par θ et on obtient cette équation. Donc, si vous voyez bien, donc, c'est tout revient comme dans le cas d'un pendule pesant avec le changement suivant. On remplace D, la distance OG dans le pendule pesant. Voilà. Alors, si je reviens à mon pendule pesant, ici, donc on a l'équation, c'est mg, θ 2 points plus mg fois D sur G delta. Alors, D, c'est égal à quoi? D, c'est la distance OG. Dans notre cas, la distance D devient égale à L. Et le G delta, c'est égal à ML carré. Donc, le travail dans le pendule simple, c'est identique à le cas d'un pendule pesant, tout en changeant quoi? En faisant le changement suivant. On remplace la distance OG par L et le moment d'inertie par l'expression ML carré dans les expressions de l'équation différentielle des pendules pesants et on obtient le même résultat. Donc, l'équation différentielle d'un pendule simple donc, devient θ 2 points plus G sur L, θ est égal 0. L'expression de la période propre, donc, on suit toujours le même procédure qu'on a déjà utilisé pour un pendule de torsion ou bien un pendule pesant ou bien un pendule élastique. Donc, on va considérer que la solution de cette équation s'écrit sous la forme θ est égal à un θm fois le cosinus de quoi? De 2p sur T0 fois T plus le fait et on va dériver la première fois, la deuxième fois et on va remplacer dans l'équation différentielle. Après, on tire là le résultat suivant. Donc, cet résultat, comme nous avons déjà dit, on peut la déterminer directement en utilisant l'analogie avec les autres pendules à partir de l'équation différentielle. Donc, on a dit que T0, c'est égal à quoi? À 2P fois quoi? Fois la racine de l'inverse de ce terme. La racine de l'inverse de ce terme-là. Donc, c'est quoi? C'est L sur G. C'est le résultat qui est déjà compte. Voilà. Sur G. Bien. Donc, la fréquence, c'est 1 sur T0. Voilà, donc c'est G sur F. Vous voyez bien que la fréquence du pendule dépend de L. Pulsation propre, oméga 0, c'est égal à quoi? À racine de G sur L. Donc, c'est 2P sur T0. Eh bien, le conclusion. Donc,
l'équation finale de l'abscisse angulaire, de la vitesse et de l'accélération. Donc, comme vous voyez, θ de t, c'est égal à θm cosinus de p sur t0 en fois t, en remplaçant 2p sur t0 par oméga, c'est g sur l, et θm, c'est θ0. Voilà, θ point, c'est la vitesse également, moins θm, racine de g sur l, sinus de racine de g sur l fois t. θ point, c'est dépend également de g et de l. Et ainsi, il dépend de θm. L'accélération est la même chose pour l'accélération. θ de point, c'est égal à moins, voilà, moins θm fois g sur l, cosinus de racine de g sur l qui était à oméga 0. Bien. Donc, voilà, c'est tout ce qui est pour le pendule, l'étude dynamique d'un pendule simple. Donc, comme vous voyez, le pendule simple, donc, c'est un cas particulier d'un pendule pesant, tout en changeant à l'expression de G delta par ml carré et la distance au G par la longueur de la file, hein, du fil plutôt L. Bien. Ce qui concerne l'étude énergétique d'un pendule simple, donc elle a également un certain ensemble de formes énergétiques. Donc, elle a l'énergie cinétique qui a pour expression, donc, E c'est égal à 1 sur 2 G delta θ point au carré. Hein, avec G delta, c'est le moment d'inertie qui est égal à ml carré dans notre cas. θ point, c'est toujours l'accélération. Alors, en remplaçant la même chose dans le cas des petites oscillations, on a le θ, c'est égal à θm cosinus de p sur t0 t plus phi, θ point, c'est égal à moins θm de p sur t0 sinus phi. On peut déterminer l'expression de l'énergie cinétique en fonction de quoi? De l'abscisse angulaire. Donc, vous voyez, donc c'est la même chose, hein, que dans le cas d'un pendule, le cas d'un pendule, le pendule pesant. Donc, on a déjà l'expression de l'énergie cinétique dans les petites oscillations, c'est 1 demi à mgd fois θm au carré à moins θ au carré. Donc, qu'est-ce qu'on a dit? Dans le cas d'un pendule, pendule simple, on remplace seulement à la distance à g, bien la distance départ, le L, et on obtient le même résultat. Donc, voilà le résultat de l'énergie cinétique pour un pendule simple, c'est 1 demi mg L facteur de θm au carré moins θ au carré. Donc, comme vous voyez ici, donc, on a l'énergie cinétique A est maximum lorsque θ égale 0. Donc, voilà, θ est égal à 0, c'est égal à quoi? 1 sur 2 à M fois G fois L fois θm au carré. C'est fois θm au carré. Donc, elle est nulle pour les positions θ égale à moins θm, lorsque θ égale moins θm, ou bien θ est égal à plus θm. Vous voyez ici, plus θm. Donc, voilà l'allure de l'énergie cinétique en fonction de l'abscisse angulaire θ. Donc, on a pour θ est égal à θm au moins θm, l'énergie cinétique devient nulle. Donc, la vitesse est nulle et l'oscillateur s'arrête et change sa position de mouvement. Plutôt, change leur sens de mouvement. Pour θ est égal à 0, l'oscillateur passe par sa position d'équilibre avec une énergie cinétique maximale, donc sa vitesse est également l'énergie potentielle. Alors également, l'énergie potentielle a pour expression, mgz plus la constante, avec toujours mc la masse, g l'intensité de pesanteur, z c'est l'altitude. Donc on suit le même scénario d'un pendule pesant. Donc on arrive à déterminer l'expression de l'énergie potentielle d'un pendule pesant comme mg L, facteur de 1 moins cosinus de θ plus une constante qui dépend de l'état de référentiel. Bien, donc, si je veux revenir à l'expression de l'énergie potentielle d'un pendule pesant, voilà, le cas d'un pendule pesant, donc vous voyez l'expression de l'énergie d'un pendule pesant, c'est mgd, facteur de 1 moins cosinus θ plus quoi plus la constante. Donc, c'est la même chose
en remplaçant le départ L. Donc, si je remplace le départ L, donc je suis dans le cas d'un pendule simple et l'expression de l'énergie potentielle, c'est MGL facteur de 1 moins cosinus θ. Donc, c'est la même chose. Voilà. Donc, l'expression de l'énergie potentielle, donc c'est la même expression que celle d'un pendule pesant, tout en changeant la distance à Hg par L ou bien D par L. Dans le cadre des petites oscillations, pour θ inférieur à 15, nous avons 1 moins cosinus θ est égal à quoi? À 1 demi θ au carré, et on remplace ce terme à 1 moins cosinus θ par 1 demi θ carré. Donc, j'obtiens l'expression de l'énergie potentielle 1 demi mg fois L θ carré plus E constant. Alors, la relation entre la variation de l'énergie potentielle de pesanteur et le poids reste la même. L'énergie mécanique, l'expression de l'énergie mécanique d'un pendule pesant ou bien d'un pendule plutôt simple ici, dans le cas d'un pendule simple, voilà, d'un pendule simple dans un référentiel terrestre et c'est la somme de l'énergie cinétique plus l'énergie potentielle. Alors, comme nous avons déjà vu, donc l'énergie potentielle, c'est MGL, facteur de 1 moins cosinus θ plus constante. L'énergie cinétique, c'est là. Donc, on obtient que l'énergie mécanique, donc, c'est une fonction cosinus, ça dépend de quoi? Dépend de θ et de θ quoi. Dans le cadre de petites oscillations qui nous intéressent, donc, l'énergie potentielle, c'est égal à 1 demi MGL θ point au carré, θ plutôt au carré, plus la constante. L'énergie cinétique, c'est égal à MGL facteur de θ m carré plus moins θ au carré. Donc, si vous utilisez ces expressions pour déterminer l'énergie mécanique, donc vous retrouvez que l'énergie mécanique, c'est égal à 1 sur 2 MGL θ m au carré. Donc, c'est une constante. Donc, si je reviens à la même chose pour l'expression de l'énergie mécanique dans un pendule pesant, donc vous voyez, énergie mécanique 1 demi mgd fois θ m au carré, donc c'est une constante. Donc c'est la même chose, seulement en remplaçant D par le L. Voilà, donc le diagramme des énergies, donc on a un diagramme d'énergie d'un pendule pesant. Dans le cas où il n'y a pas de frottement, donc on a quoi? On a dans le cas d'un pendule simple où il n'y a pas de frottement, donc l'énergie cinétique et l'énergie potentielle varient sous forme sinusoïdale avec la conservation de l'énergie mécanique, avec toujours la période de l'énergie, c'est égal à quoi? La période de l'énergie, c'est égal à la moitié de la période propre, donc c'est égal à T0 sur 2. Voilà. Dans le cas où il y a des frottements, donc nous avons une dissipation de l'énergie, donc le système obtenu, donc c'est un système qui était pseudo sinusoïdal. Donc il y a dissipation de l'énergie et toujours il y a un échange énergétique comme nous avons déjà vu. Donc voilà ce qui est pour le pendule simple. Comme nous avons déjà dit, donc le pendule simple, c'est un cas particulier d'un pendule pesant tout en remplaçant G delta par ML carré et la distance OG par la longueur du fil. Bien. Alors, maintenant, je passe à la dernière paragraphe de ce cours. Bien, donc je passe à la dernière paragraphe dans ce chapitre. Donc, c'est la partie concernant les oscillations forcées. Ou bien, ce qui nous intéresse, c'est le phénomène de quoi? De la résonance. Alors, phénomène de la résonance. Donc, comme vous savez, il y a toujours la dissipation de l'énergie dans le cas où il y a de frottement. Donc, nous sommes obligés de faire garder des oscillations sinusoïdales. Donc, il faut fournir l'énergie perdue au système. Donc, comme le cas
de l'électricité, dans le cas d'un circuit RLC. Donc, on a dit que la présence de la résistance génère la dissipation de l'énergie par l'effet Joule. Alors, dans le mécanique, la présence de frottement génère le phénomène de dissipation de l'énergie totale, l'énergie mécanique à cause de frottement. Donc, on doit fournir l'énergie dissipée. Donc, on doit ajouter au système mécanique, dans ce cas-là, un autre système, ou bien, si vous voulez, un autre générateur qui est fait à refournir l'énergie dissipée par les features. Donc, le système mécanique devient un système qui est constitué par deux parties. Une partie qui oscille, donc qui s'appelle l'oscillateur, donc l'oscillateur ou bien le résonateur, donc le résonateur, et le partie ou bien la partie qui fait générer ou bien refournir l'énergie dissipée, donc il s'appelle l'excitateur. Donc le résonateur effectue des oscillations de même fréquence que celles de l'excitateur et il effectue des oscillations forcées. Donc, dans ce cas-là, si je prends le système constitué par le ressort et la masse, donc on a déjà dit que le ressort avec la masse constitue ce qu'on appelle le pendule élastique. Alors, la présence de l'eau représente le phénomène de l'amortissement. Donc, il y a un phénomène d'amortissement, donc il y a frottement fluide, donc il y a dissipation de l'énergie à cause de frottement avec l'eau. Qu'est-ce que je vais faire? Donc, je vais, pour garder l'oscillation périodique, donc je vais ajouter un excitateur. Voilà, l'excitateur, c'est un disque tournant. Qu'est-ce qu'il va faire? Donc, le disque va toujours générer des mouvements oscillatoires. Donc, elle génère un mouvement oscillatoire. Donc, elle crée des oscillations ayant une fréquence de E, donc la fréquence de l'excitateur. Et celui-là donc, possède la fréquence propre T0. Donc, à partir de la combinaison de ces deux parties, donc, qu'est-ce qu'il va faire? Elle va imposer à ce système de pendule élastique de faire osciller sous la fréquence TE. Et ce n'est pas sous la fréquence T0. Donc, l'excitateur impose au système mécanique leur fréquence. Donc, FE qui est égal à 1 sur TE. Donc, on dit que le système devient ou bien crée des oscillations qui sont des oscillations forcées. Voilà, ce sont des oscillations forcées. L'amplitude du résonateur dépend de la fréquence de l'excitateur. Et donc, l'oscillation, l'amplitude de cette oscillation, le X max, devient plus grande, comme vous voyez ici, lorsque la fréquence de résonateur est égale à la fréquence de l'excitateur. Bien, l'amplitude passe par un maximum, c'est la résonance, c'est le cas de la résonance. Donc, la fréquence de résonateur, ou bien de résonance, FR, est pratiquement égale à la fréquence propre du résonateur. L'influence des amortissements sur la résonance, donc l'élongation. L'amplitude de résonateur et la résonance de l'élongation dépend de l'amortissement de quoi? Des amortissements des oscillations. Plus que l'amortissement est faible, donc dans le cas où il y a frottement faible, donc le cas où il y a des frottements faibles, on a le pic est maximum. Donc il y a le X max est maximum, on dit que la résonance est aiguë. Dans le cas, il y a des plutôt des fortes frottements, donc l'amplitude devient faible et par conséquent, on dit que la résonance est floue. Donc, voilà, c'est tout ce qui est pour ce phénomène de résonance. Donc, je récapitule pour le phénomène de résonance. Donc, qu'est-ce qu'on va faire? On ajoute au système un excitateur qui fait quoi? Qui fait refournir l'énergie dissipée à cause de frottement. Donc, lorsque la fréquence de l'excitateur égale fréquence
de résonateurs, ou bien de résonateurs ou bien de système oscillant. Donc, on dit qu'il y a phénomène de résonance et l'amplitude devient maximum. Donc, je vais, pour bien éclaircir la partie d'IL résonance, donc je vais vous propose un petit vidéo donc, qui montre bien ce phénomène, une petite vidéo. Voilà le phénomène de résonance. Voilà. Bien. يلا دونك نحاولوا نشوفوا كاملين هاد لابارتي ديال الريزونانس هنا. الوغ دوباكم معايا شنو غادي يكون عندنا هنا. بيان دونك الى شفتوا معايا هنا مزيان عندنا هاد لي بوندول. دونك عندنا بوندول دونك ردوا بالكم معايا هنا شنو عندي. دونك غادي ناخذ 1 2 3 4 5 تاع لي بوندول سامبل. شنو قلنا حنا؟ قلنا بان شاك بوندول عنده واحد الطول ديالو اللي هو ال. اذا الطول ديال هذا البوندول ال صافي عنده البيريود ديالو اللي هي تي 0 كتساوي لنا 2 بي راسين ال سي. زيد هذا دونك رجعوا لهنايا باش تفهموا معايا. اذا شوفوا معايا هنايا قلنا بان الفريكونس تاع هاد لي بوندول سامبل اش كيتكتب؟ هو 1 سور 2 بي راسين جي سور ال. صافي انه الا غيرت ال جي كونستونت بي كونستونت. الا غيرت ال ديالي اوتوماتيكمون ملي نغير لو ال على ال باش انه ندير Stand-up, fini de parler. الو وي أستاذ كنسمعك. اسم. اذا ردوا بالكم معايا قلنا بان الفريكونس تاع البوندول سامبل هو هذا ياك. غادي ناخذ 4 او 5 تاع لي بوندول. هاد 5 تاع لي بوندول غادي ناخذ جوج عندهم نفس الال. اذا مثلا غناخذ هاد البوندول هذا، هاد البوندول هذا يكون عندهم نفس الطول، عندهم نفس الفريكونس، ولي زوتر يكون عندهم مختلفين. غنشوفوا شنو غادي يوقع. شوف حركت غير هذا، لاحظوا هذا اللي عنده نفس الطول صافي عنده نفس الفريكونس. دونك اوسيلي ايغالمون عنده نفس لوسيلاسيون اللي كيدير هذا كيديرها له الاخرين. بيان دونك غادي ناخذوا 1 2 3 4 5. شاد الصوت كيتقطع، ما سمعناش واحد لابارتي من الهضره. كاين دابا راه نعاودها. المهم هو هذا. اذا عقلتوا غير على لا فريكونس. عندي لي 5 بوين، كل بوندول عنده 2 3 4 5. اللي كاين هنايا هو ان هذا لو بوندول رقم 2 مع لو رقم 5 عندهم نفس الفريكونس. مزيان. الا رجعنا لهذه العلاقه عندهم نفس، اذا عندهم نفس الفريكونس. بيان لاحظوا ملي غنحرك مثلا هذا
الاخرين ما غيتحركوش لان هذا فريكونس ديالو بوحدو هذا فريكونس ديالو بوحدو. ملي غنحرك هاد الجوج بوحدو او لا الخمسه غادي تحرك ليا الجوج بوحدو والاخرين ما غيتحركوش لان عندهم نفس الفريكونس. دونك ملي من ايكارتيو رقم واحد شوفوا الاخرين هذا كي اوسيلي الاخرين ما عندهم حتى شي اوسيلاسيون صافي انهم n'a pas d'influence على لي زوتر. فوالا دابا ملي غنحرك ثلاثه ثاني حتى هو عنده فريكونس ديالو بروبر اللي هو مختلف على الاخرين كيتحركوا ولكن ضعاف لان لومبليتيود ضعيف ديالهم. لان من بعد غادي ندوز البونديل جوج. فوالا شوف البونديل رقم جوج شوفوا الخمسه اش غيوقع له نفس لوسيلاسيون اللي غيدير هذا غيديرها الاخر. صافي دير ان هذا هو اللي كيلعب ليا ليكسيتاتور وهذا كيلعب لي فريكونس باش كيتحرك هذا ولا كيتحرك به حتى هو هذا. دونك هذا الفينومين اللي كنقولوا سي لو فينومين تاع ديال غادي نحاول دابا معكم لا بارتي اللي بقات غادي نعاود ريونيون باش انني ندير معكم ليكزارسيس تاع كونديت دو تورسيون. ما كاينش شي سؤال هنا شباب؟ لا استاذ. يا نسدو هذا ونعاود نمشي كفانا شويه الوقت. Voilà. Donc, on a dit que l'homme a utilisé la montre pour mesurer le temps depuis longtemps. Il a inventé différents types de montres, comme le montre solaire, le montre à eau, le sablé, ainsi de suite. Le sable, voilà. Jusqu'à ce que Huygens fabriqua la première montre murale en 1757. Ce type de montre, Malo, est basé sur une balançoire, comme on utilise dans cette étude par un pendule pesant effectuant des petites oscillations libres, sans frottement. Alors, le pendule étudié est composé d'une barre AB homogène, sa masse M est égale à 0,203 kg, sa longueur L, 1,5 mètres, mobile dans un plan vertical autour d'un axe horizontal fixe passant par son extrémité A. دونك ها هما عندنا الشيمه ديالنا هي هذه كاين عندنا لاكس هو هذا دلتا وعندنا هاد لابار اللي هي ا بي عندنا هنا جي. اذا من بعد en étudiant dans un repère lié à un référentiel terrestre galilien on repère à chaque instant la position du pendule par son abscisse angulaire θ et on prend comme expression de G delta. Voilà, donc G delta égale 1 tiers H ML carré. On admet dans le cas des petites oscillations que sinus θ est égal θ avec θ étant radian. Et on note l'intensité de la pesanteur G. On écarte le pendule pesant de sa position d'équilibre stable d'un petit angle θm dans le sens positif et on le lâche sans vitesse initiale. Puis, son vitesse initiale, منين غنطلقوه من l'état où il y a un θ max, donc عندنا à l'instant très comme origine. Ça veut dire عندنا les conditions initiales شنو هما؟ Les conditions initiales عندي θ 0 هي θm اللي كان عندي هو عنده θm وعندي θ بوان 0 sans vitesse initiale, donc θ بوان 0 c'est égal à quoi? Égal 0.
Bien, donc غادي نشوفوا البارتي الاولى فيها l'étude dynamique du pendule pesant en appliquant la relation fondamentale de la dynamique de rotation, établir l'équation différentielle ديال هاد لو بوندول. دونك غادي نشوف انا وياكم هاد سوليسيون ديال هذا. الوغ باش ما يبقاش يتقطع. فوالا دونك كوم فو فويي هنا، اذا عندي هنايا باش غادي نخدم على هاد لو بوندول. دونك عندنا لو بوندول لي دوني اللي عندنا الA B هي ال دونك من هنا لهنايا راها ال، صافي دير ان الA G لا ديستونس A G ديالي هنا راه هي ال على جوج. دونك عندي سينيس تيتا راه هي تيتا، عندنا الام، عندنا جي دلتا كتساوي الان تيغ. ليتود ديناميك قلنا غنديروا لو بيلون دي فورس. شنو هو كاين عندنا؟ كيخضع لينا لو بوا ها هي البي، كيخضع لينا كذلك الار. دونك الار كدوز من هنايا، دونك سي لاكس دلتا. مزيان. الوغ من بعد شنو غادي ندير؟ لا سوم دي مومون ايكال زيرو. اذا لو مومون دو بي بلس لو مومون دو ار ايكال زيرو. لو مومون دو ار ايكال زيرو كار ار كوب لاكس دلتا، لان ار هي كدوز من لاكس دلتا. هادي راه بحال اللي درنا. من بعد لو مومون دو بي اش كيساوي لنا؟ هو موان بي فوا لا ديستونس ا اش. ها هي هاد لا ديستونس ا اش اللي كتشوفوها. الوغ لا ديستونس ا اش، لا ديستونس ا اش الا خدينا هنايا لو سينيس تاع هاد الزاويه، الا درنا هنايا نديروها سينيس ديال تيتا غادي يعطينا هي لا ديستونس ا اش على هاد ا جي. بيان دونك من هنا ملي جبدنا هي موان ام جي ا اش افيك لو ا اش هي ا جي فوا سينيس تيتا. دونك جو رومبلاس لو مومون ديال بي غتولي عندي موان ام جي ا جي سينيس تيتا. لو ا جي شنو قلنا عليها؟ قلنا الا جي هي ال سور 2. دونك ا جي راه هي ال سور 2. دونك جو رومبلاس ا جي بار ال سور 2 تولي عندنا موان ان دومي ام جي ال سينيس دو تيتا. دونك غادي نرجعوا ليكواسيون ديالنا اللي هنايا هي ايطوال وجو رومبلاس لو مومون دو بي غنرومبلاسي موان ان دومي ام جي ال سينيس تيتا. لو مومون ديال ار جو لو مي زيرو اي تعطيني جي دلتا تيتا دو بوان. غادي نعاود ثاني للستار الثاني. شنو غادي ندير؟ جو في رومبلاسي جي دلتا بهاد ليكسبرسيون ديالو ياك. الوغ جي دلتا كنرومبلاسيو ب ان تيير ام ال كاري، كنسامبليفيو بلي ام، ابري كنسامبليفيو بلي ال. عندي ال كاري هنا، عندنا ال هنا غتبقى ليا هي موان ان دومي جي فوا ال سينيس تيتا اي ايغال كوا؟ ايغال ان تيير ال تيتا دو بوان. جو ديفيز بار لو ان تيير ال وغتحصل على ليكواسيون ديالي اون جينيراليه. دونك تيتا دو بوان بلس 3 دومي جي سور ال سينيس تيتا ايغال زيرو. حنا كنا كنخدموا في لي بيتيت اوسيلاسيون. دونك اون ا دي بيتيت اوسيلاسيون سا فودير سينيس تيتا راه هي ابوبري تيتا. جو رومبلاس هنا سينيس تيتا بار تيتا اي فوالا ليكواسيون ديفيرونسيال ديالي هي هي. فوالا دونك نرجعوا للتمرين نشوفوا شنو عندنا. اعتقد راه واضح هذه ياك؟ استاذ واضح. تتعاودوا نتوما وتشوفوا. راه غادي نحط لكم هذا في فلاشين باش لا بغيتوا تعاودوا التمرين بشويه عليكم شي. الوغ نرجعوا للتمرين. اشنو غادي ناخذوا ثاني؟ نشوفوا السؤال اللي تابعوا. الوغ السؤال الثاني قال لنا ديتيرميني لا ناتور ديال لو موفمون وعطيونا ايكريغ ليكواسيون اورير اللي هي تيتا اون فونكسيون دو تيتا ام اي تي زيرو. من بعد قالنا نديمونطريو على هاد ليكسبرسيون هادي، نديمونطريو في السؤال اللي موراه 3 كومون جو دوا ديتيرميني بلي تي زيرو كتساوي 2 بي راسين دو 2 زيل على 3 جي. دونك هاد الجوج غادي نديروهم دابا ومن بعد نرجع عاد نشوفوا السؤال رقم 4. اذا لا ناتور ديال لو موفمون رجع نشوف شنو كتبنا هنا. الو ناتور دو موفمون اللي قلنا هنا قلنا رابيدمون الله يرضي عليك. Alors, on a nature du mouvement oscillatoire sinusoïdal. L'expression ديالها لأنها هي θ كتساوي لنا θ m cosinus 2p sur t0 t plus phi. Je vais utiliser les conditions initiales. θ في لا دات 0 غتولي هي θ m cosinus تاع هاد لابارتي غتمشي لأن عندي هادي بزيرو غتبقى ليا cosinus 2 phi. Alors, qui est égal à θ m. حنا قلنا في les conditions initiales قلنا بلي θ 0 راه هي θ m. Donc, à partir من هادي θ m cosinus phi كتساوي θ m. Ça veut dire ان كوسينس في كيساوي لنا 1. الا كان الكوسينس في كيساوي 1 بمعنى ان في كتساوي ليا 0. بيان
غنرومبلاسيو هنا وغتولي عندنا ليكواسيون اوغير هي تيتا دو تي كتساوي تيتا ام كوسينوس دو بي سور تي زيرو تي افيك لان تي زيرو هو لا بيريود وتيتا ام هي. من بعد سؤال 3 دونك هادو هما اللي قالنا عطيونا ليكواسيون اوغير اون فونكسيون دو تيتا ام وفونكسيون دو تي زيرو. ها هي كاين. من بعد 3 قال لك ديمونطري باللي تي زيرو بغاو يبينوا بان تي زيرو كتساوي جوج بي راسين ديال هاد الانفيرس ديال هذا ديال 2 زيل sur 3 جي. هذه اللي مطلوبه في التمرين باش نبينوها sur 3 جي. دونك كيفاش غادي نديروا لهاد العلاقه؟ قلنا غادي ناخذوا لا سوليسيون ديالنا اللي هو تيتا هي تيتا ام كوسينوس 2 بي سور تي زيرو. من بعد غنديريفيو لا بروميير فوا تيتا بوان هي موان 2 بي سور تي زيرو فوا تيتا ام سينيس. غنديريفي بور لا دوزيام فوا دونك موان 2 بي سور تي زيرو فوا تيتا ام كوسينوس. الا شفنا تيتا ام كوسينوس راه هي تيتا. اذا بحال الا عندي ليكواسيون ديالي هنا هي تولي عندنا تيتا دو بوان كتساوي ليا اش دو بي على تي زيرو او كاري فاش فوا التيتا مع لو سين موان. او ملي كندخلهم هذا كنجيبو قبل من تساوي كتولي عندي تيتا دو بوان زائد دو بي على تي زيرو او كاري فوا تيتا كتساوي ليا صفر. دونك عندي ليكواسيون ديفيرونسيال الثانيه هذه اللي جبتها من لا سوليسيون وعندي ليكواسيون ديفيرونسيال رقم 1 اللي جبتها من ريلاسيون فوندامونتال ديال الديناميك. غادي نكومباري بيناتهم. دونك اون كومبار بار كومباريزون اونتر افيك لي زيكواسيون ديفيرونسيال عندنا الاولى ها هي فوقانيه والثانيه هي هذه كيسكو جو دودوير بان دو بي على تي زيرو او كاري كتساوي 3 جي سور ال. ابارتير من هذه المساله غادي نحاولوا ندخلوا الراسين على هذه والراسين على هذه. ابري دونك الا درتوا لا سامبليفيكاسيون كتلقاو هاد العلاقه منين جبتها هنا سور جي راه فقط درت لابليكاسيون نيميريكا اللي كتساوي لنا الا درتو هنايا غتعطيكم هي جوج بي. هما ما طالبوش الحساب الا بغيت تحسبوا جوج بي راسين ديال اش ديال جوج ملتيبلي فوا ال اللي هو 1.5 الا ديفيزيتو على 3 جي. دونك لاحظوا ان جوج في 1.5 هي 3 على 3 كتختزل غتبقى لك هي جوج بي فوا لا راسين ديال اش ديال 1 على جي اللي هي دو بي على راسين تاع الجي اللي حطيتها هنا. دونك هذا بالنسبه للسؤال الثاني. السؤال الثالث غنمشيو للسؤال 3 هذا هو اللي مهم بزاف. سؤال 3 لان فيه شي حاجه جديد. سؤال 3 شنو قال لنا؟ قال لنا il faut déterminer l'expression de quoi de la force R fraction ديال هذا الار بغينا نلقاو القيمه ديالها ولكن امتى؟ lorsque le solide passe par sa position d'équilibre. يعني ملي غيولي عندي هذا لو سوليد هنا هاد الجي تولي هنا يعني لا بار ديالي غتكون هي هذه هنا محطوطه هنا. بغينا نلقاو شحال هي القيمه ديال هاد ار. واش عندي هنايا لا بوزيسيون ديال بي هو هذا وكنقلب على الار شحال غتكون هاد القيمه ديال القوه ار شحال كتساوي ليا ملي يولي عندي هاد لابار هنايا. شحال غنشوفوا بان الار كتعلق حتى هي بالثيتا. اذا غادي نرجعوا نشوفوا هذا. اعتقد ان السؤال واضح. بغينا ملي يكون هذا موجود في لا بوزيسيون ديكيليبر اللي هو جي زيرو شحال هي ليكسبرسيون ديال الار. الو نمشيو لا سوليسيون. Bien. Alors, expression de quoi? De R lorsque S passe par sa position d'équilibre. G0. Alors, vous voyez bien, donc, هنا خاصنا نطبقوا deuxième loi de Newton. هذا غنحتاجوا deuxième loi de Newton هنا. حيت راه كتردوا بالكم نتوما كتقولوا بانهم ملي تكون عندنا موفمون اوسيلاتوار ولا هذا ما عندناش الحق نطبقوا دوزيام لوا دو نيوتن. لا راه عندكم غير باش تقلبوا على لي زيكواسيون ديفيرونسيال كتطبقوا دوزيام ديك غولاسيون فوندامونتال ديال الديناميك. ولكن الا بغيتوا تجبدوا الار ضروري دوزهم دوزيام لوا دو نيوتن. اذا قلنا اون فا ابليكي دوزيام لوا دو نيوتن علاش؟ على فين؟ في لا باز دو فريني. على باز دو فريني اللي فيها اش جي زيرو وفيها الان. ها الان ديالنا هي هذه وفيها الاي والاي هي هذه. اذا قلنا بروجيكسيون دو سيت فورمول بي بلس ار est égal à ma بروجيكسيون سور جي زيرو اي يعني على هذه بي بلس ار سكالير اي. باش كندير لا بروجيكسيون كنضرب هذه في اي وكنضرب هذه في اي. دونك بي بلس ار سكالير اي كتساوي ام ا سكالير اي.
Alors, P scalaire U, هي PU, la projection ديال PU. PR scalaire U هي RU, projection ديال R على U. من بعد A fois U هي AT. Donc, A tangentielle. Alors, إلا درت لا بروجيكسيون ديال P على U، لاحظوا أن P هي هذه، ها P هنا، و U هي هذه، دونك متعامدين. إذا P على U كتعطينا زيرو، هاد P U راه هي زيرو هنايا، حنا كاتبينها. غتبقى ليا اش؟ غتبقى ليا R دو U كتساوي لنا A دو T. إذا R U كتساوي لنا A دو T. شنو هي ال A دو T؟ ما ننساوش بأن ال A دو T قلنا هي ال R فوا تيتا دو بوان. درناها في الدرس تاع الدوران. الار شنو هي لا ديستونس، هي لا تراجيكتوار، لو رايون دو لا تراجيكتوار، دونك اللي هي من ا حتى للجي زيرو اللي هي ال سور دو، هاي من الج. اذا قلنا هذه راه هي الار، ار فوا تيتا دو بوان، الار كتساوي لنا ال سور دو، اذا ار او كتساوي لنا ام فوا ال سور دو فوا تيتا. لاحظوا ان هذه راه كنتكلم دابا على ار او اون جينيرال، دون لو كادر جينيرال، ماشي دون لو كادر بارتيكول. هاد لا بوزيسيون هنايا. اذا في هاد لا بوزيسيون كتكون عندنا ار تيتا دو بوان في هاد. من بعد الا درت لا بروجيكسيون على ان، بروجيكسيون على ان غنشد ثاني العلاقه وغنضربها في ان، بي بلس ار فوا ان كتساوي لي اش؟ ام ا فوا ان. الوغ بي سكالير ان هي بي ان، ار سكالير ان هي ار ان، و ا سكالير ان هي لو ا ان. اذا غتبقى ليا لا بروجيكسيون بي ان شنو هو؟ بي و ان متعاكسين، اذا لا بروجيكسيون ديال بي سويفون ان هي موان بي، دونك هي موان ام جي. الار ان هي اللي كنقلب عليها، فلا كومبوزونت نورمال تاع الار كتساوي لنا ام، والا ان هو في كاري. ما نساوش كذلك بان الا ان ياك هو في او كاري سور ار، والار ديالي هو الاج جي، دونك في او كاري على اج جي. الوغ ما نساوش بان الفي شنو هي؟ الفي هي ار فوا تيتا بوان، ياك هنا عندي في او كاري، دونك صافي الار كاري فوا ار تيتا بوان او كاري على ار. غتبقى لي شنو هي؟ غتبقى لي هنا هي ار فوا تيتا بوان او كاري، والار قلنا هي ال سور دو، دونك هذه هي الار اللي كنتكلموا عليها، هو لو ريون دو لا تراجيكتوار. اذا الا ان راه هي ال سور دو فوا تيتا بوان اللي خرجت لنا هي، دونك غتخرج هي ار تيتا بوان مضروبه في الام، دونك ام ا ان. من بعد غنقدر نخرج لو ار ان، ها هو الار ان ديالي هي هذه. اش غتساوي ليا؟ غتساوي ليا هذه نجيبها لهنا، دونك هي ام جي، ها هي ام جي بلس ام ال سور دو فوا تيتا بوان او كاري. اذا هذا هو ليكسبرسيون ديال ار، عندها ار او وعندها الار ان، ولكن انا غادي نشوفها في هاد لا بوزيسيون هنا. الوغ لورسكو اس باس بار سا بوزيسيون ديكيليبر، اش كيوقع ليا؟ عندي قلنا باللي تيتا ايكال زيرو، هاي لان تيتا كتساوي ليا زيرو. رجع للوضعيه تيتا هي هذه، ها تيتا ملي غيكون هو يدوز من الجزائر تولي عندنا لابار ولات هنايا. فاش ولات عندي لابار هنا ولات، اذا تيتا ولات زيرو، وانا كنعرف بان تيتا دو بوان درتها قبيله، ها هي تيتا دو بوان كتساوي لي تيتا دو بوان كتساوي لي ناقص من هنا ناقص دو بي على تي زيرو فوا تيتا، هي تيتا دو بوان كتساوي. الا كانت تيتا كتساوي لي زيرو، ها تيتا كتساوي هنايا زيرو، تيتا دو بوان حتى هي كتساوي لنا زيرو. اذا رجع للوضعيه ديالي، فوالا تيتا دو بوان قلنا تيتا دو بوان كتساوي لنا زيرو بويسكو تيتا كتساوي زيرو. قالت لنا تيتا بوان شنو هي؟ هاد تيتا بوان رجعوا لهنا. الا كانت تيتا كتساوي لي زيرو، هذه كتساوي زيرو، صافي دير باللي الكوسينيس كيساوي لنا زيرو. الا كان الكوسينيس كيساوي زيرو اوتوماتيكمون السينيس غيكون يساوي لنا يا اما بلس 1 ولا موان 1. اذا هذه غتساوي لنا يا اما بلس 2 بي سور تي زيرو فوا تيتا ام ولا موان 2 بي سور تي زيرو فوا تيتا ام. اذا عندنا تيتا ماكس، هاي تيتا بوان كتساوي لنا بلس موان تيتا بوان ماكس، يعني بلس ولا موان 2 بي على تي زيرو فوا تيتا ام. وديك 2 بي على تي زيرو راه استعملت فيها هذه الخاصيه، هاي 2 بي على تي زيرو استعملت فيها هذه، راه ما لناش جبدتها، هي 2 بي على تي زيرو راه هي 2 بي على تي زيرو او كاري راه هي 3 جي سور ام. بيان دونك ها هي خرجت لينا. اذا غنرجعوا لهنايا، باسكو تيتا 2 بوان ايكال زيرو، هذه غتولي عندي صفر، ها هي ار او غتولي عندنا زيرو، و ار ان غتولي ام جي ال فوا تيتا بوان ماكس او كاري، دونك سي ام جي بلس ام ال سور 2. وهاد تيتا بوان ماكس ها هي
تيتا بوان ماكس درت لها هذه اس 2. الا درتي لها اس 2 كتحيد لها الجذر كتولي عندك 3 ج على 2 ال فوا تيتا ام او كاري. ها هي من بعد كتسامبليفي وكتخرج لك هي هذه. اذا فوي بيان بان ملي غيدوز من الزيرو من هنايا غتولي ار دلتا فقط ديريجي سويفون الان. اذا عندنا البي غيولي هنا البي والار غتكون هنا غتكون عنده بحال هكا الار طالعه من هنا ار خارجه. وهذا من بعد غادي نمشيو نشوفوا ليكسبرسيون او بيان لا بارتي ديال لوتيد انرجيتيك. l'étude énergétique. Étude énergétique du pendule pesant. On choisit on a le plan passant par G0 يعني هذا le plan هو l'état de référence تاع l'énergie potentielle. La figure جوج qui représente لنا la variation تاع l'énergie H l'énergie mi potentielle EPP. السؤال الأول trouver l'expression de l'énergie potentielle en fonction de quoi? De θ. On prend 1 moins cosinus θ est égal à 0,5 fois voilà 0,5 θ au carré. من بعد l'expression de l'énergie cinétique en fonction de θ et θm ثم l'équation différentielle en utilisant l'étude énergétique. Donc هادو ثلاثه غنشوفهم. غنحدد l'expression de l'énergie potentielle, l'énergie cinétique en fonction toujours de θ ومن بعد نشوف l'équation différentielle en fonction de à partir de l'étude énergétique. Alors رجعوا لهنا. Voilà, l'étude énergétique. L'expression تاع l'énergie potentielle اش قلنا؟ l'énergie potentielle هي mgz moins z de référence. Alors z de référence قال لنا هي lorsque le solide passe par O. إذا هذه z de référence وهاد لا بوزيسيون هنايا. z de référence هو z تاع النقطة O وz ديال النقطة O هي زيرو لأن هي أصل تاع المعلم. Alors من بعد غتبقى لنا z شنو هي هاد لا بارتي هاد من هنا لهنايا. دونك هي z اش كتساوي؟ كتساوي هي لا ديستونس من او حتى لكا و او ديال كا اش كتساوي؟ كتساوي من هنا لهنا هذه كامله اللي هي من ا لجي زيرو ولا من ا او نقص منها من ا حتى لكا نقصوا منها هاد لا ديستونس هذه. اذا اش كتعطيني؟ ا جي زيرو هي ا من ا حتى لجي زيرو هي من ا حتى لجي هذه راه هي ال على جوج وهذه كذلك هي ال على جوج. إلا جيتي لهنا ودرتي الكوسينيس الثاني ديال ثيتا اش غتعطيك؟ غتعطيك هي لو ا كا هي ا كا تلهي لو ا كا سوم على هذه على ال على جوج. اذا ا كا هي ال سور 2 فوا كوسينيس ثيتا هي اللي خرجت لنا. هذه قلنا هي ال على جوج نرومبلاسيوها ب ال على جوج وهذه راه هي ال على جوج كوس ثيتا. الى عملنا ب ال على جوج غتولي عندنا هي هذه. اذا بار لا سويت غتولي عندكم ليكسبرسيون تاع لينيرجي بوتونسيال هي 1 سور 2 ام جي فوا ال فاكتور دو 1 موان كوسينيس ثيتا. خداما في لي بوتيت اوسيلاسيون غناخذوا لابروكسيماسيون اللي عطاونا 1 موان كوسينيس ثيتا هي 1 دومي ثيتا او كاري. دونك غادي نرومبلاسيو هذه ب 1 دومي ثيتا كاري 1 سور 2 ثيتا او كاري. اش غنلقاو؟ غتولي عندنا 1 دومي فوا 1 دومي هي 1 كار ام جي ال ثيتا او كار. هذه هي ليكسبرسيون تاع لينيرجي بوتونسيال. من بعد لينيرجي سينيتيك. لينيرجي سينيتيك قلنا هي 1 سور 2 جي دلتا ثيتا بوان او كاري. دونك هي 1 دومي جي دلتا غنستعملوا فيها الان تيير ام ال كاري او ثيتا بوان ولات عندنا هي لو 1 سيزيام ام ال كاري ثيتا بوان او كاري. الوغ ثيتا بوان شنو هي؟ ثيتا بوان غادي ناخذوا هذا ثيتا بوان هاد ليكسبرسيون ديال هي موان 2 بي على تي زيرو في ثيتا ام السينيس ديال هادشي. اذا غادي نعوض هنايا موان 2 بي على تي زيرو ثيتا ام سينيس الكل او كاري. غادي نبدا دابا نسامبليفي 1 سيزيام ام ال كاري باقا 2 بي على تي زيرو ها هي اس 2 ثيتا ام اس 2 سينيس او كاري ديال هاد. من بعد غنجي لهنايا 2 بي على تي زيرو اس 2 ها هي غنرجع نشوفها هنايا هاي 2 بي على تي زيرو اس 2 هي هادي هي 3 جي سور ان استعملتها هنايا. هاي 2 بي على تي زيرو اس 2 عوضتها ب 3 جي سور 2 زد ثيتا ام او كاري ها هي رجعت لبلاصتها. سينيس او كاري عوضته ب 1 موان كوسينيس او كاري. اش غيبقى لي انا الا درنا لا سامبليفيكاسيون غتعطيني هذه غتختزل غتبقى لي هنا 2 ال
او كاري وهنا غتحيد هاد. الو قلنا الا دخلنا هنايا تيتا ام هنا شنو غادي يوقع لنا؟ غتولي عندنا هنايا هي تيتا ام هنا، نشر هنا تيتا ام او كاري موان تيتا ام كوسينيس او كاري. دونك تيتا ام كوسينيس راه هي تيتا ام كوسينيس، دونك هي تيتا او كاري هنا هي. دونك سي ان كار ام جي ال فوا تيتا ام او كاري موان تيتا دو تي او كاري. هادي سي تيتا على دات تي. بيان دونك هادي هو ليكسبرسيون تاع لينيرجي سينيتيك. Maintenant, comment je dois déterminer l'expression de l'énergie mécanique? Il y a l'énergie cinétique plus l'énergie potentielle. Il a sommitهم بجوج، غناخد هادي وناخد هذا غنجمعهم بجوجهم 1 sur 4 mgl تيتا ام كاري موان تيتا كاري بلس 1 4 mgl. الا نشرتي غتمشي لك هاد الترم مع هاد لو ترم غتبقى لك هي 1 هاد لو كوا غتبقى لنا سي كوا 1 demi moins, donc ça fait le 1 quart mgl تيتا m au carré. Donc les غتخرج تما كاين يعني فيها 1 quart c'est 1 demi, donc c'est le 1 quart. Voilà, le 1 quart 1 quart mgl θ au carré. Donc c'est une constante, vous voyez bien c'est une constante qui est indépendante du temps. D'autre part, l'énergie mécanique, باش نلقاو l'équation différentielle عندي l'énergie mécanique بينا عليها انها constante. شنو يبقى ليا؟ la dérivée de l'énergie mécanique هي la dérivée ديال l'énergie cinétique plus dérivée de l'énergie potentielle. dérivée de l'énergie cinétique هي 1 sur 2 g delta dérivée θ point والاخرى 1 sur 4 mgl dérivée ديال θ au carré sur d de t. الا درنا هاد لا ديريفي غتبقاو هي جي دلتا تيتا هذه هي 2 فوا تيتا في تيتا بوان كتمشي لي جوج مع جوج. هذا كلاسيكي هادشي تعرفوا ليه. هنا ثاني غتبقى تعطيني هذه غتعطيني هي جوج تيتا فوا تيتا بوان جوج مع الربعه غتمشي تبقى لي هي 1 دومي ام جي ال تيتا بوان فوا تيتا. وهذه ثاني غتعطيني كلها غتولي عندنا هي جوج تيتا بوان فوا تيتا دو بوان جوج مع جوج كتختزل وكتبقى نعمل بهذه وتبقى لي هاد جي دلتا تيتا بوان فاكتور دو جي تيتا بوان بلس ام جي ال سور دو جي تيتا. جو رومبلاس جي دلتا هذه رومبلاسيها باش بلو ان تيير ام ال كاري صافي. الا عوضتها ب ان تيير ام ال كاري غادي نسامبليفي الكالكول ديالي غادي نخرج في هاد ليكسبرسيون. اذا قلنا لينيرجي كوم لا ديريفي دو لينيرجي ميكانيك ايكال زيرو بويسكو لينيرجي ميكانيك اي كونستانت الوغ غتبقى لنا لينيرجي هذه ديفيرون دو زيرو ياك وهذه غتبقى لنا ايكال زيرو. دونك هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال اللي لقيناها من ليتود هي اللي كنا لقيناها من ليتود ديناميك لقينا بحال. الوغ من بعد غادي نمشي لاخر سؤال باش نساليو. Alors, troisièmement, en exploitant le diagramme, déterminer H, déterminer l'expression de l'énergie mécanique, après trouver la valeur de la vitesse angulaire, يعني θ point, بغينا نقلبوا على θ point, valeur absolue ديال θ point, شحال كتساوي امتى ملي تكون θ كتساوي 2 تيار θ max. Alors نرجعوا للسؤال الاول اللي قلنا شنو قلنا بان عندنا هنايا لي فروتمون سون نيجليجابل. Ça veut dire ان عندنا لينيرجي ميكانيك راها كونستانت. اذا كنعرف باللي لينيرجي ميكانيك كتساوي ليا هي لينيرجي اش بوتونسيال دو بيزونتور او بي بي ماكس. اذا لينيرجي بوتونسيال فاش كتكون عندي ماكسيموم هي هذه ها القيمه تاع لينيرجي بوتونسيال ماكسيموم. دونك غادي ناخذ هذه القيمه هذه. دونك هذه هي لينيرجي ميكانيك هنايا هذه هي او ام من الميبيان ما فيهاش شي حاجه. دونك الا حسبتوها هنايا غتلقاوها هي 22.5 ميلي جول. صافي هذا السؤال رقم 3. من بعد غادي نجي لهنايا بغينا نشوفوا شحال هي تيتا بوان. اذا باش نحسب هاد تيتا بوان خاصني نحسب اول حاجه غادي نستعمل لينيرجي سينيتيك. كنعرف بان لينيرجي سينيتيك كتساوي لي اش 1 sur 2 جي دلتا تيتا بوان او كار. اذا الا عرفت شحال كتساوي لي هاد لينيرجي سينيتيك قلنا
هي 1/2 جي فوا تيتا بوان او كار. هذه الانرجي. اذا الا عرفت الانرجي سينيتيك شحال كتساوي صافي لقيتها. اش كنعرف اخر؟ كنعرف بان الانرجي ميكانيك كتساوي ليا الانرجي سينيتيك زائد فوالا زائد الانرجي بوتونسيال. اذا غنجيو لهاد الوضعيه لهنايا زائد او بي بي. على الكتابه كي كتخرج زائد او بي. الوغ الا جيت لهاد لا بوزيسيون عندي هنايا من هنا لهنا هذه هي ان تيير. الا مشينا ان تيير تيتا ام هنا هي 2 تيير تيتا ام. اذا في 2/3 تيتا ام هاد الانرجي سينيتيك الانرجي بوتونسيال شحال كتساوي؟ الا مشيت لهنا هي 10. اذا هنايا اذا عندي هذه عندنا هي 22.5 كتساوي لنا لينيرجي سينيتيك على موان لينيرجي بوتونسيال شحال لقيناها هنا هي 10. الوغ من هنا غنخرج باللي لينيرجي سينيتيك كتساوي ليا هي 22 ناقص 10 هي 12 اونس. اذا الا عندنا لينيرجي سينيتيك من هنايا صافي راه سالات القضيه ولات عندنا تيتا بوان او كاري كتساوي لنا اش هي 2 فوا او سي ديفيزي بار جي دلتا. اذا من هنايا غتكون عندي لا راسين ديال هذه هي الراسين ديال هذه. دونك هذه راسين ديال جي دلتا منا نخرج راسين تاع تيتا بوان او كاري كتساوي ليا هي الراسين تاع اش تاع 2 او سي سور جي دلتا. والراسين ديال هذه راه هي لا فالور ابسولي دو تيتا بوان هي اللي كنقلبوا عليها. دونك جي دلتا عندنا القيمه ديالها لان جي دلتا الا رجعنا الفوق ها هي جي دلتا هي ان تيير ام ال كاري. الام ها هي عندي ال تا هي عندي دونك جو بو كالكولي جي دلتا. و لينيرجي سينيتيك ها هي حسبتها من هنايا دونك هي 12.5 ميلي جول. ردوا لي غير التحويل وصافي. دونك غادي نشوفوا هادشي هو مكتوب هنايا لي ديتاي بهذا في لا سوليسيون ديال. الو نرجع لهنايا الا عييت بالله. بيان الو قلنا في لا سويت غرافيكمون عندنا لينيرجي ميكانيك ايغال لينيرجي بوتونسيال ماكسيموم دونك سي ايغال ا 22.5 ميلي جول. لينيرجي سينيتيك هي لينيرجي بوتونسيال موان l'énergie mécanique moins l'énergie potentielle. Graphiquement, lorsque θ est égal à 2 tiers θm, donc l'énergie potentielle est égale à 10 millijoules. Ça veut dire que l'énergie cinétique c'est égal à 22 moins 10 c'est égal à 12,5 millijoules. Donc on a d'autre part l'énergie cinétique est égale à 1 demi g delta θ point au carré. Donc g delta عوضتها ب 1 tiers حيت هذه عوضتها ب 1 3 ml carré donc ولات 1 sixième ml carré θ point. Par conséquent غندير θ point ياك est égal à quoi؟ لأن درت لها هذه θ point c'est égal à لا راسين ديال 6 فوا او سي على ml carré. إلا درنا لابليكاسيون نيميريك الاو سي ها هي عندنا 12 دونك إذا 6 فوا 12,5 ديسمون 3 je divise par la masse 0,203 فوا L اللي هي 1,5 après calcul donc غتلقاو هي اما بلس ولا موان 0,8886 donc presque 0,9 راديان. باسكو حنا اون شيرش لا فالور ابسولي دونك غناخذوا القيمه اللي هي موجب. دونك فوالا تقريبا هذا هو كلشي اللي خاصكم بالنسبه لهذا الدرس ديالكم. كاين شي سؤال قبل ما نساليو؟ نعم لا أستاذ لا. يلا دونك إلا ما كانش شي سؤال